Коронавирусы уавӕрмӕ ӕгас дунейы се ргом здахынц. Низ бахъыгдардта бирӕ адӕмы. Ныртӕккӕ цӕуы вакцинаци. Адӕм тыхсынц, вакцинӕ ӕнӕниздзинадыл цы хуызы ахады, ууыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Базарадон центрты, поликлиникӕты, хӕххон хъӕуты дӕрддзӕф амбулаториты вакцинаци ацыдысты 16 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕрвылбон медицинон кусджытӕм дӕттынц фарстатӕ. Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу коронавирусы ныхмӕ прививкӕ фидӕны ӕнхъӕлцау сылгоймӕгты бахъыгдардзӕн ӕви нӕ. Ну, вообще... Бӕргӕ хуыздӕр у, суинаг мадӕлтӕ рагацау вакцинаци куы цӕуиккой сывӕллон гуыбыны сывзӕрды размӕ, уӕд. Кӕд дзурӕм Спутник V-йы тыххӕй, уӕд ма йын ис аналог вакцинӕ Pfizer фирмӕйӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ йӕ рекламӕйы хуызы нӕ дзурын. Ома арӕзт сты иухуызон компоненттӕй. Уый буары чырӕгмӕ бахаугӕйӕ баиу вӕййы сӕрмагонд буаргъӕдтимӕ. Афтӕмӕй фӕзынынц низы ныхмӕ тохгӕнӕг чырӕгтӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнхъӕлцау уӕвгӕйӕ ӕмӕ риударгӕйӕ вакцинӕ кӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ ацы къабазы иртӕстытӕн бӕлвырдгонд бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй. Кӕд ныййарджыты сывӕллон арын нырма фӕнд кӕнынц, уӕд прививкӕ скӕнын хъӕуы. Ахӕм хуызы мад ӕмӕ сывӕллоны рагагъоммӕ бахъахъхъӕнӕн ис коронавирусы инфекцийӕ. Репродукцийы республикон центры сӕйраг дохтыр Виталий Гурины ныхӕстӕм гӕсгӕ, ковиды фӕстиуджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзыной репродуктивон функцийыл. Когда встречаешься с такими клиническими случаями, да, когда вот после перенесенного ковида возникают там абсолютные или относительные формы бесплодия, то, конечно, соответственно, мы за этими случаями наблюдаем. Мы смотрим, пытаемся их как-то вылечить, подлечить, но, к сожалению, пока нет достаточного времени, пока нет достаточного такого отдаленных результатов для того, чтобы мы могли с точностью сказать, восстановится фертильная функция или нет. Лучше сделать вакцину и, соответственно, получить какой-то иммунитет для того, чтобы спокойно можно было в плановом порядке зачать ребенка или сделать процедуру экстракорпорального оплодотворения. И, соответственно, да, чтобы в дальнейшем и течение беременности, и все шло как бы нормально. Спутник V прививкӕ райсын йӕ бон у 80 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уый скӕнӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы колл-центры ӕмӕ поликлиникӕйы регистратурӕйы. Уазиты Залина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.